Alors maintenant tu veux me tuer aussi. Fais une chose. Étranglez-moi avec vos mains, fille illettrée. Vous avez amené cet homme honnête à cet état. Et maintenant tu dis que tu vas divorcer. L'amour est ébranlé par le mot divorce. Pourquoi ne l'as-tu pas dit? Que s'est-il passé, tante? Tu vas tomber malade. Aie pitié de son état, sœur Farwa. Je vais sûrement divorcer. Cette fille a tout gâché. Cette fille a tout gâché.